hoʻo ʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau lea pē ia ʻi he ʻaho ni, mālō ʻEiki hoʻo ʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau hanga ki he ʻEiki. ʻApā Tamai, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō. Koeʻuhi ko e lelei lahi ʻa e ʻAfiona. Kuo fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui. Mau aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni ʻe Tamai. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau lea, ka naʻe taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona, ʻikai ke mau ʻilo te mau ʻi fē ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie. He ʻoku mau ʻilo ʻoku mau tauhi ʻa e ʻOtua moʻui, ʻoku fai ki heʻene lea, ʻoku ʻikai ko e tangata ke loi. Ka ʻoku mau fakafetaʻi mo e loto houngaʻia ʻi homau loto, ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. ʻEiki, ko e kamata eni ʻemau sēvesi ʻi he efiafi ko eni. Pani mohu, ʻEiki, ʻemau moʻui. Pea tuku ke lea mai e ʻAfiona ʻi he tokotaha te ne tutuʻi ʻa e folofola. Mau fakamālō, mau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo ʻemau feilaulau. Ka ko ʻemau lea pē ia, ko e ʻEiki pē. Mau lea fakataha mo e tangata ʻi he tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. ʻIo ʻEiki, ko koe pē ʻoku mau lava mai ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻoku mau kole ki he ʻAfiona, fai tāpuekina team worship. Ko e hā e meʻa te mau fou mo lalaka ai ʻe Tamai, ke ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. ʻĒmeni. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ai, longomoʻui e siasi. Ē? Ko e ʻuhinga, talamai ko e Saame 122. Naʻa ku fiefia, he naʻa ku pehē mai kiate au, kiate koe, ke tau ʻalu ki he fale ʻo Sihova. ʻĒmeni. Ko ʻetau fiefia, ko ʻetau haʻu ki he fale ʻo Sihova. ʻOku ou fakaafe ke tau ō kai pola, ē, ki ha birthday. Fakatokangaʻi ange fāmili, siasi, fale ʻo Tamai. Fiefia kapau ʻe fakaafeʻi atu koe ha taha, tau ō ki heʻemau lotu. ʻĒmeni. Ko hotau mālohiʻanga ia ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, ko e lotu pē. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou sio atu ʻoku mou fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito. Tau fakaʻofoʻofa pē he ʻEiki. Kae tautautefito kia mautolu, naʻa mau fou he feilaulau, ʻAukai 21. Ko homau ʻaho fakaʻosi eni. Ka ko ʻemau lavaʻi pē ko e ʻEiki pē. Tau sio ai ko ē, talamai e folofola, ʻoku ʻikai ke moʻui pē tangata ʻi he mā, ka ko e hā? Folofola. ʻI he uike ʻAukai, fafanga hotau laumālie ʻaki e folofola. Ko e ʻOtua ʻi hotau kete, ē? Tau sio, pea u hanga fakamoʻoni ʻa e tali lotu ʻEiki, ʻikai pē ʻi he fakamatelie, ka ʻi he laumālie. Ne poleʻi ʻetau moʻui, kāinga tui, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko e folofola pē. Ka ʻikai ke tau tokanga lau ʻetau folofola. ʻOku lea pē ki ai e folofola, ngaahi taki he halaʻi. Ka ʻi heʻetau ʻilo e folofola, pea tau ʻilo ʻa e meʻa totonu ke tau fai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOatu ʻa e talitali fiefia, tokotaha kotoa pē, kae ʻuluaki pē ki he tangataʻeiki ʻoku haʻana e potungāue ko eni. Potungāue ko eni, Faifekau Sione Tuʻavau Maʻake, pea mo Soana Maʻake. Tau kiʻi pasipasi, ʻoange ʻa e fakafetaʻi. Pehē ki heʻetau tokoni faifekau, Mosese Siale, pea mo hono hoa, ʻAna Siale. Pehē ki he poate, pea mo e fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, aʻusia ʻetau fānau pea mo ʻetau valevale. Pehē kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ope. Lau ko e taimi mahuʻinga ʻi he 6 ʻi he taimi ʻa Senē, ke mou tuku taimi, mou vakai mai ki he polokalama ʻa e Father House ʻoku fakalele maʻu pē he Sāpate kotoa pē ʻi he 6 ʻi he taimi ʻa Senē. Pea ʻoku mau fiefia kapau ko ha ʻaʻahi koe ki he fale tamai, lau pē koe ko hoʻo hū pē heni ke ʻosi kau koe ʻi he mēmipa koe ʻi he fale ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea tau hoko atu eni ki he konga hono ua ʻo ʻetau polokalama he ʻaho ni, ko e lī ʻetau vahehongofulu pea mo ʻetau meʻaʻofa ki he ʻEiki. ʻOku ou toʻo mai ʻa e Saame vahe 3 veesi 9. Fakaʻapaʻapa kia Sihova ʻaki hoʻo koloa, pea mo e ʻuluaki fua ʻo hoʻo meʻa kotoa pē kuo tupu. ʻĒmeni. Ko e folofola pē ia, ʻoku ʻikai ko au ia. Tala mai ke hā, fakaʻapaʻapa kia Sihova ʻaki hoʻo koloa, pea mo e ʻuluaki fua ʻo hoʻo meʻa kotoa pē kuo tupu. ʻI heʻeku ʻiloʻi, ʻoku tonu pē ke tau fai pē, ʻoku ʻikai ko Tonga pē, ʻoku ou ʻiloʻi, ko ʻene fua pē ha kiʻi fuʻu ʻakau pe ko ha ngoue, ʻoku ʻalu e tokotaha ko ia, ko e ʻuluaki fua ia, fiemaʻu ʻave ki he tangata ʻa e ʻOtua. ʻIloʻi ʻe kāinga tui, ko e folofola ko eni, naʻá ku sio au ia he malanga ʻanenai. Ko e potu folofola tatau pē ʻoku ʻomai ke nau fakahā ki he koa. Ko e tala, ko e meʻa moʻoni ko ʻetau nofo ki he laumālie. Hanga pē he laumālie ʻo fakafehokotaki, ē? Ko e folofola naʻe ʻikai ʻomai ʻi he siasi ʻe taha pē naʻe fai ʻenau malanga he ʻaho ni. Ko e folofola tatau pē naʻe fai ʻaki ʻenau tānaki meʻaʻofa. Pea ʻoku ou talaange ko ē ki he hoa, tau sio ko e moʻoni ʻetau nofo ki he ʻEiki, pea hanga he Laumālie ʻEiki ʻo taki tonu ʻetau ngaahi moʻui. ʻO fengāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke hā, ke lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko ia ʻoku ʻi ai e pole pea mo e fakalotolahi kiate kitautolu, ʻe kāinga tui, ʻi heʻetau foaki ʻa e vahehongofulu pea mo e meʻaʻofa ki he ʻEiki. Ko ʻetau fakahā ia ʻetau angatonu. Sio, hanga he ʻEiki ʻo foaki mai lelei taha. Pea tau fiemaʻu pē ke tau fakafoki, foaki ʻa e lelei taha ʻi he meʻa kotoa pē. ʻI hoto taimi, ē? Te ʻuluaki ʻave hoto taimi ki he ʻEiki. ʻI he meʻa fakapaʻanga pea te sio ki he tāpuaki. Ko e tāpuaki ʻoku haʻu mei he ʻEiki. Kapau te ke fakafehufehuʻia, pe ʻoku ʻalu ki fē foaki, ʻikai. Ko e meʻa pē ʻa taua ʻi hoʻo angatonu mo faitotonu, ko e folofola pē ia. Foaki lahi, ʻe tāpuaki lahi. Foaki siʻisiʻi, te ke maʻu siʻisiʻi. Ko e folofola pē ia. Ko e tala mai he faifekau, ko e meʻa mahuʻinga ko ʻetau nofo ki he folofola. Hanga pē folofola ʻo taki tonu mai pē meʻa totonu. Kole ki he ongo ʻasa ke na ʻunuʻunu mai ki muʻa ni. Tānaki ʻetau vahehongofulu mo ʻetau meʻaʻofa ki he ʻEiki. Ko e fakahounga ia ʻa e ʻEiki ʻi he moʻoni ko eni, kāinga. ʻUluaki hanga he puleʻanga ia ʻo toʻo, ē? Toʻo ʻa e paʻanga ʻoku tau ngāueʻaki. Pea hoko mai ko e ʻinasi, ko e kiʻi peseti pē 10. Tau fakafehufehuʻia ʻe tautolu. Ka ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi, ko e foaki, ko e ʻuhinga naʻe hā, naʻe ʻuluaki foaki ʻa e ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻoku tau hanga ai ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa e kiʻi peseti 10, sio ki he faitotonu pea mo e ʻofa ʻa e ʻEiki. Kiʻi peseti pē 10, ko e ʻange ki ai. He ko e hā, ko ia naʻa ne ʻomai ʻa e ngāue kiate koe. Ko ia naʻa ne ʻomai ʻa e moʻui lelei kiate koe. Praise the Lord. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni kole ki he ongo ʻasa ke nau unu mai tānaki ʻetau vahe hongofulu pea mo e ʻofa ki he ʻEiki. Kuo fakavaʻa e matava ʻo hēvani, puaki ai ho tāpuaki. Ko e fiefia ʻi hoku loto, kuo ʻaho e tuʻuapō. Kuo ne ʻave hoku teunga motuʻa. ʻIo. Naʻa ne ʻomi hoku teunga foʻou. Haleluia. Pea u kai e mana mei hēvani. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia. ʻĒmeni, fakafetaʻi. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō ki he tokotaha kotoa pē naʻa nau fai e foaki, ʻe Tamai. Mau ʻilo, pea mau ʻilo hono totonu, ʻEiki, ʻemau toe foaki atu pē ko ʻemau angatonu mo ʻemau faitotonu ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi e ngaahi nima, pea mo kinautolu naʻe ʻikai ke nau fai ʻa e foaki. ʻEiki, tuku ke nau ʻiloʻi, ʻEiki, ko e palōmesi ia, pea ko e tāpuaki ʻoku haʻu mei he ʻAfiona. He mau faitotonu ki heʻemau vahe hongofulu mo ʻemau meʻaʻofa. ʻEiki, ʻa e lelei mo e lāngilangi, fakafoki pē fakateunga ki he ʻAfiona. Mau kole e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Ko e kiʻi fanongonongo pē eni ʻoku ʻoatu ʻuluaki, ʻoku mau fakaafeʻi kātoa kimoutolu. He ʻosi ko eni ʻetau maʻunga kelesi, tau ʻalu ki he holo, ʻo fai ai ʻemau lotu fakaʻosi ʻa e kau ʻaukai. Tau fakaafeʻi kotoa pē, mou ō mai, ʻoku lahi ʻaupito e meʻakai. Haleluia. He ʻoku ou talaange ki hoku hoa, naʻe tonu foki ko moutolu ko ē ke mou ʻaukai, ē? Ke ngaohi ʻemau meʻakai, ʻaukai. ʻIo, ē? Talamai hoa, ʻoua te ke tokanga ki ai, hani. ʻIo. Pea ko ia ko e tuku pē lotu, ʻoua te mou toe ʻalu ki homou ʻapi. Ko ia fiemaʻu ke tokoni ke kai ʻetau meʻakai. Haleluia. Pea ko e fanongonongo hono ua, ko e fakamanatu atu pē ki he ʻaho 22 ʻo e māhina ni, ʻoku kamata ai ʻetau leadership. ʻOku fiemaʻu ke tau kātoa mai ki ai. Kau taki pē, ʻio. Fakamolemole kau taki. Kapau ko ha taki koe, nofonofo pē ʻi ʻapi. Ko e kau taki pē eni ʻoku fiemaʻu ki he, ʻio, pe ko ha fakafofonga ki heʻetau leadership ʻoku kamata ia ʻi he ʻaho 22. Pea mou lava mai ki ai, ʻoua te mou liʻaki. Fiemaʻu ko e meʻa ʻa e siasi, meʻa ʻa e church, fekauʻaki mo e lotu. Fiemaʻu ke mou lava mai ki ai. Te mou ō mo tau fakakakato e meʻa ʻa māmani, pea hoko ko e taimi ko ē leadership eni, hē? Puke pē, haʻu puke pē e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻEiki he ʻaho ko ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Haleluia. Hello. God is good. And all the time. Come on, church, I know you can do better than that. God is good. And all the time. Amen, amen. Happy 21 days of fasting, everyone. This whole week I was thinking of a scripture to tell you, to share with you guys, and because of the fasting, God put this scripture in my heart this week. 2 Chronicles chapter 15, verse 7. It says, "But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded." Amen. In this scripture, the Bible says to not give up. You know, patience is hard, but if you keep running the race, God will reward you. God will reward me. And we thank God and we praise God for that. So as the band leads us into praise and worship today, I ask we all please upstanding. Give your neighbor a father's house high five, a father's Māʻoniʻoni. sing, Lord, be a sweet perfume to your ear, Lord Jesus. We ask all these things in Jesus' worthy name. Amen. Hiki hono huafa. Lift his mighty name. He ko ia ʻa hotau ʻOtua. For he is our God. ʻOku mou toe fie fanongo ha foʻi special, pea tau toe hoko atu. ʻOku ʻikai ko au te u hiva, ʻAnela, ko e kau tama ko ē te nau hiva. ʻE lava pē ke tau, ko e hiva tāpuaki e hiva ko eni. This song is a blessing song. ʻOku ou ʻilo pē naʻe ʻosi practice e kau hiva. I know the worship team have practiced. Hiva ni ʻoku ma faʻa hiva momou. Taimi ko ē naʻa ma kei talavou ai. ʻAho ni ia ʻikai ke toe lava he ko hono ʻuhinga he lumaʻi maua he ongo finemātuʻa. Fakaʻamu pē ʻo ʻoange ki he kau hiva he hiva ko eni ko e The Pure in Heart. Ko e loto ʻoku maʻa. Ko e faʻahinga loto ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ai ha meʻa kehe. A heart that doesn't know anything else. Pe ko ha faʻahinga toe meʻa te ne hanga fakauouaʻi. Tamai ʻoku maʻa, hinapaki pea ʻoku haohaoa ia. It is perfect. Let us hear this sing. I never said that I will give you silver or gold, or that you would never feel the fire or shiver in the cold. But I did say you would never walk through this world alone. And I did say, don't make this world your home. I never said the fear wouldn't find you in the night, or that loneliness was something you never have to fight. But I did say I'd be right there by your side. And I did say I'll always help you fight. 'Cause you know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I made to you. I never said that friends would never turn their backs on you, or that the world around you wouldn't see you as a fool. But I did say, like me, you'll surely be despised. Oh, and I did say, my ways confound your eyes. I didn't say you never taste the bitter kiss of death, or have to walk through chilly Jordan to enter into rest. But I did say I'd be waiting right on the other side. Yeah, yeah, yes. And I did say I'll dry You must believe that you will never be alone and He will dry every tear you cry. Yes, that is the God we serve. Hallelujah. Just keep on walking, don't turn to the left or right. And in the midst of darkness, let this be your light. That love can separate us, and you're gonna make it through. This is the promise. This is the promise I made to you. Oh, this is the promise. This is the promise I've made to you. Hallelujah. Praise the Lord. Amen, amen. Haleluia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau tauhi ʻa e ngaahi palōmesi. Tautautefito, kapau ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, if that is the will of God for us, we have to be obey. Hallelujah. His command. Yes. Fiemaʻu ia ke tau talangofua. We must be obedient. Yeah. Fiemaʻu ʻaupito ke tau talangofua ki he ʻOtua. Tatau ai pē ia pe mole ai haʻo paʻanga pe ko e hā ha meʻa. No matter if you lose money or whatever, heʻikai ke mole ai hoʻo moʻui ʻa koe. Your life will not be lost. Amen. Amen. ʻE mole hoʻo moʻui ʻa koe ʻi hoʻo fili ʻa koe ia ʻoku ʻikai ke fakaʻotua hono anga. Your life will be lost in your decision if it is ungodly. Fakakaukau pē koe ki ai. Think about it. Sometimes you make a quick decision. Yes. Something that you haven't been figured out. You should have sit and think properly about it before you doing. Go ahead with it. Fiemaʻu ʻa ʻetau nofo pea ke tau mahuʻinga he palōmesi. Lea kotoa pē ʻa e ʻOtua ko e palōmesi. Every word of God is a promise and it is yours. He ʻe ʻi ai e ʻaho. For there will be a day te ke fehangahangai pea mo e fili. That you will face the enemy. Ko e tali ia ki ai. That is the answer to the enemy. That's how awesome our God is. Ko e fakaofo ē ʻo hotau ʻOtua. Hono fakalelei ia mo hono tāpuaki ʻa ʻetau maʻu ʻa e ʻOtua moʻui. How good and amazing it is to have a God that is alive. ʻOtua ia ʻoku ne fie kau mo kitautolu. Who wants to be with us, ʻE tokoniʻi kitautolu. To help us. ʻI heʻetau masivesiva. In our poverty. ʻI hotau sino, ko eni ʻetau faifeinga mo ia. In our bodies, as we try and we get older. ʻIo, ko e ʻOtua ia. He is a God ʻoku fai ki heʻene palōmesi. Who fulfills his promise. Ko e Saame ni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku kiʻi lahi ʻetau polokalame fefine. Just ʻomai pē ha ngaahi miniti siʻi meʻa te au. Please give me your full attention for the few minutes we Saame 73. Psalm 73. ʻOsi mahino kiate kitautolu Mātiu vahe 5 veesi hono 8. We already understand Matthew chapter 5. Monūʻia ʻa e loto maʻa he te nau mamata ki he ʻOtua. Yes. Amen. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. ʻA ia ko e kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai ke pukepuke ʻaki ko e palōmesi ʻa e ʻOtua. The promise of God pea maʻa e loto maʻa. For the pure heart. Hallelujah. Amen. Amen. ʻIkai ke toe ʻi ai ha loto ia te palōmesi ʻOtua, te ne hanga tāpuakiʻi mo ne hanga fakamonūʻia. That God says he will bless and give favor, except a pure heart. Loto maʻa pē taha. Ko e hā e meʻa ʻoku toe ʻi ai e fanga kiʻi meʻa kehekehe he loto? Why are there other things in our heart? Mo ne lau ko koe pē foki. It's up to you. Ko e decision ia ʻa koe, kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa kehe ho loto. It is your decision. Ko e fili ʻa e ʻOtua naʻa ne ngaohi koe pea mo au ʻi hono ʻīmisi. God created us in his image. Tau loto maʻa. We need to have a pure heart. Tatau ai pē pe te ke ʻalu ʻo mei mate. Even if you are close to death, pe te ke tokoto ʻi falemahaki, or if you are laying in the hospital. Ko e folofola ʻoku ne talamai. Here is the word of God. Mātiu. Matthew. Monūʻia ʻa e loto maʻa, he te nau mamata ki he ʻOtua. Blessed is the pure in heart, for they shall see God. Hallelujah. ʻOku ou fie mamata au ki he ʻOtua. I want to see God he ʻaho ko ia ʻo ʻene foki mai. On that day when he returns. Foki mai hotau ʻEiki ke maʻu ʻa hono kakai. Our Lord returns to take up his people. ʻOku ou fie kau au ai. I want to be part of it. Pe ʻe vave mai mate, pe ʻe tuai mai. Ko e palopalema, ko e palopalema ʻatautolu. Ko e meʻa palopalema ʻatautolu, ko hotau loto ke Our problem is our heart. to make it pure. ʻIo, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke toe ha meʻa kehe ai. We do not need anything else. Ke ne hanga ʻo fakafaingataʻaʻia ʻetau lalaka ki muʻa. That will cause difficulty in our moving forward. ʻI heʻetau fili ke tau tui mo tau muimui ki ai. When we decide to follow Him. Monūʻia ka ko e loto maʻa. Blessed is the pure heart. Ka ʻoku ou saiʻia ʻi hono ʻomai ko e Saame ko eni 73. And I like how Psalm 73. ʻOku nau talu eni ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi e kau sosiua ia mo meʻa. The ushers. Ē? Mo e kau tā meʻa, mo e kau hiva, ko nautolu ia ʻoku tauhi ko ia e falelotu. They are the ones who look after the rituals. Ko hono ngaahi ouau. Kuo pau ke nau hanga ʻe kinautolu ʻo fakakakato ai. They need to fulfill. Te u vakai ko ē ki he foʻi veesi ʻuluaki pē, ko eni. And in the verse 1, ʻOmai ʻe ʻAsafe. Ko e moʻoni ʻoku angalelei ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli. Surely God is good to Israel. Ko e ʻOtua ʻoku angakovi ki hono kakai. Angalelei ia ki ʻIsileli. Yes, he is good to Israel. ʻIo kiate kinautolu ʻoku hā? Loto maʻa. To those who are pure in heart. Hallelujah. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu pē ke tau mamata pē ki he ʻOtua he loto maʻa. ʻOku fiemaʻu ke tau hā? Tau nofo fakataha pē mo e ʻOtua. Hallelujah. We cannot just see God. We need to stay with God. Hallelujah. Fakafetaʻi. ʻE ʻuhinga ʻoku faingofua ʻa e kau faikovi ia ke tupulaki, ē? Kae kātakiʻi he māʻoniʻoni e ngaahi mamahi ko e faingataʻa. Ko e konga ia ʻoku tau, ko e moʻui ia ʻoku tau moʻui ai he māmani. This is the time we're living in, but it seems the wicked are succeeding. ʻE, ʻoku kātakiʻi ʻe kitautolu ia mamahi. And we endure the suffering. Mo e, ko e kau faikovi, ʻikai ke nau lau nautolu kātakiʻi e mamahi meʻa. Yes. Ē? Tau fakakaukau, tau hanga ange ʻo kiʻi fua tautauʻi ange ʻetau moʻui. Let's take a good measure of our own lives. ʻE. ʻOua te ke toe sio koe ki he tokotaha tafaʻaki. Don't look at anybody else. Tatau pē pe ko ho uaifi, pe ko ho tokoua, pe ko ho Even if it's your wife or your sister or your brother. tuofefine. Ka ke manatuʻi he ʻikai ke ʻave fakafāmili kitautolu. But remember, we will not be called by family. Manatuʻi he ʻikai ke ʻave koe ko hoʻo ʻuhinga ko e ngāue lelei. You won't be taken for your good deeds. He ʻikai ke ʻave koe kapau ʻoku ʻi ai haʻo pikinga ki he Tuʻi Tonga, pe ko ha meʻa. Yeah, you won't be taken because you have royalty blood, royal blood. ʻIkai. No. ʻOua naʻa ke fakakaukau ke piki ki he ʻOku malava he fakamatala ʻa e mātuʻa ʻe niʻihi ko ē ke ʻau. Many parents would explain. ʻOhovale pē, ʻoku toe pē foʻi toko tolu pe ko e toko fā pea toko ua ia ki he tuʻi pe ko e hā, ē? And then they are brother to the king. Ko e anga foki e tukufakaholo ko ē. That is how the genealogy. ʻO fakakaukau ki he meʻa. Wow. Ha meʻa ʻoku tau feinga ai ke tau ʻiloʻi kitautolu pea mo e Tuʻi Tonga Tapu pea mo ia. Why are we trying to be known by the king or by someone well known? Kae ʻikai ke, ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. And what about the King of Kings? Ē? Ko e tokotaha ʻoku fiemaʻu ke ʻiloʻi mo kitautolu. That is the one who we need to be known by. Yes. Praise the Lord. Praise God. Ē? Ē. Talamai he, kātakiʻi ʻe he māʻoniʻoni ʻa e mamahi pea mo e faingataʻa. Meʻa totonu pē ke tau fai. ʻOua te ke, It is true. Ē? We must. ʻOua te ke hola mei hono kātakiʻi. Yeah. ʻA e meʻa ʻoku ke fou ai. Yes, you must endure what you are going through right now. ʻOua te ke feinga. Ko e konga ia hono fakamatuʻotuʻa ʻa e moʻui. It is part of producing faith. Ko e konga ia hono tesiʻi koe. Testing your faith. Pe ʻoku ke feʻunga mo taau. If you are worthy Mo e puleʻanga. for the kingdom. Praise the Lord. Hallelujah. Talamai, taimi naʻa ne fakalaulauloto ai ki he faitotonu pea mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene fakamaau totonu, naʻa ne toki fiemālie leva. When he thought about God and his justice rule, ʻA ia ko ʻAsafe, ko e tangata eni ko ē, ko e masiʻi faihiva eni ko eni ko ē ʻi he fale. Psalm 73. Talamai, naʻa ne toki fakamaau. Talamai ʻe Mātiu, ʻa ia ko ē naʻa ku ʻosi lave atu ko ē ʻanenai. In Matthew, in which I read, Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke nofoʻanga, ko e nofoʻanga ia hotau loto. Talamai ʻe Paula. That is where we need to remain. Loma vahe 10 veesi hono ʻuluaki. Romans 10, Kāinga, verse 1. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ia ʻe holi ki ai hoku loto. Ko e talamai ʻe Paula heni, ka ʻoku ou fakalea ʻe au ʻi he foʻi konga. Ia, mo ʻeku lotu ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻIsileli. My heart's desire and prayer to God for the Israelites Ke fakamoʻui ʻa kinautolu. He ko hono ʻuhinga ko ia ia ʻoku tau lotua. is that they may be saved. Lotua ʻa e fale ʻo e Tamai. We need to pray for the Father's house. He ko e ʻilo ko ʻetau lotu pē ʻa tautolu ko hotau fāmili. When we pray for our family, Te tau misi ʻe tautolu e ngaahi kupu. ʻEi, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ki heni. God has gathered us together. Tau lau pē ko e fāmili eni ʻo tautolu. We are the big family of God. Yes. Toki ʻalu pē koe ki ʻapi ʻo fāmili pē koe ʻi hoʻomou When you are at home, tukufakaholo ko ia, hoʻomou you can be family with those in your generation. Ka ke tau mahuʻingaʻia he meʻa ko eni ko ē, ʻosi eni pea tau ʻalu ki ai, hiki ki ai, ē? After this life, we will go to, Ke tau toe nofo heni. Manatuʻi ko e hikihiki tēniti pē ʻoku tau fai. Ko e nofo teu ʻalu pē. We are pilgrims preparing to leave. Pehē pē mo e taimi ko ē naʻe mavahe mai ai ʻa ʻIsileli ko ē mei ʻIsipite. Talamai naʻe hā? Naʻe ʻikai ke nau toe tangutu nautolu ʻo folofola atu ha kiʻi laʻi takapau pe ko ha meʻa ka nau maʻu meʻatokoni pea nau. ʻIkai. Talamai ko e taimi pē folofola ʻOtua, When God said to the Israelites, "Leave," they left. So we need to do Ka kuo finangalo e ʻOtua ke ke hiki mei ha meʻa ʻoku ke nofo fuoloa ai, fai mo ke hiki mei ai. Move from something, move from it. He hoko ia ko e meʻa ia te ke fakafiemālieʻi ia koe. For it will become something that will keep you in that level. Te ne hanga ia ʻo puke koe he tuʻunga ko ia, pea ke fakakaukau pē koe, ko e lelei taha pē ia mo e sai taha. And you will think that is the best. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. But it is not God's will. Amen. Hallelujah. Ko e hā e kaveinga? What is the theme? Ko e loto ʻoku maʻa. A pure heart. Ko e loto ʻoku maʻa, ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ha meʻa kehe ai. Doesn't know any other thing. Yes. Talamai heni, fakatokangaʻi ange heni, ko e fakamaau mo e fakatonuhia. ʻA ia ko e fakatonuhia ʻoku hoko ia he taimi pē ʻo ʻetau tui kia Kalaisi, ʻoku tau ʻosi ʻilo kotoa ʻe kitautolu. We already know ʻa e foʻi konga ko eni. This part or portion. ʻA ia ʻoku fakaʻuhinga, fakamoʻui ia ʻoku ʻuhinga ia Loma, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ko ia pea mo hokohoko atu ai pē. So, ko e finangalo ʻo e ʻOtua. This is the will of God. Ko ʻetau maʻu ko e loto maʻa, faingofua, ʻikai ke ngata pē he faingofua ʻene ngāue mai kiate kitautolu. Not only is it easy for him to work in us, ka ʻoku hokohoko lelei ʻo ʻalu ki he ikuʻanga ko ia ʻoku tāpuaki pea mo fakamonūʻia. But the plan goes accordingly to the destination that is a blessing. Amen. Amen. ʻOku fiemaʻu pē ke tau ʻiloʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga ʻo ʻetau moʻui, ke kei ʻi ai maʻu ai pē ʻa e ʻOtua. We need to know from the beginning to the end of our life that God is still with us. Amen. Amen. Kei ʻi ai maʻu ai pē ʻa e ʻOtua. ʻI ai e taimi ia, There will come a time ʻikai ke tau toe lava ʻo fai ha meʻa. where we cannot do anything else except lift our eyes and say, "Lord, here I am." Teʻeki ai ke ke ʻohake ʻe koe, ʻoku ne ʻosi fuoloa ʻene ʻafioʻi ʻe ia hoʻo fiemaʻu. Before you have given it to him, he can already see your need. Ka ko hono ʻuhinga he ʻoku veiveiua, ʻoku teʻeki ke pau hoʻo fakakaukau. Yes, but because we become double-minded ki he laka ko ia te ke fai. in the actions that we take. Tau fakamanatu mai he ʻaho ni. But we are reminded today. Father's house. Fale ʻo e Tamai. Have a pure heart. ʻIo. That's all. Maʻu e loto. That's all you need today. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Talamai puke ke maʻu ʻene ngaahi palōmesi, pea fai talangofua mo muimui kakato ki ai. Hold on to his promises and fulfill them, each and every one. Ka ko au naʻe meimei humu hoku vaʻe. Ko e veesi eni hono ua ʻi heʻetau Saame. In Psalm 73, Naʻa ku meimei hekea ʻi heʻeku ngaahi laka. But as for me, my feet had almost slipped. Wow. Ko e tangata ena ʻi he fale ʻo Sihova. Here is the man that looks after the house of God. Fai ʻa hono tauhi ko ia mo hono ngaahi meʻa molumalu mo toputapu, naʻa ne ko ia naʻe fekauʻi ko e fakamafaiʻi ia ki ai. He had the authority to take care of. Vakai ange, ʻoku tau pehē, ʻoku tau faifekau, ʻoku tau hoko ko e kau taki lotu he taimi ni. See here, we think we are pastors and we become leaders. ʻIkai ke tau toe mei kehekehe tautolu mo ʻAsafi. But we are no different from Asaph. Meimei humu pē he taimi kotoa pē. We almost slip every time. Ei, ko hono ʻuhinga pē ko ʻetau kei kakano. Because we are still human, man. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke ke tuli taupau ai ke ke toutou humu. There's no reason for you to continue to slip. ʻAi pē ke tuʻo taha pē foʻi humu, pe tuʻo ua. Just once. Slip once. Ka ko e toutou humu mai ke fēfē. Hallelujah. My goodness. Repeated slipping is an offense. ʻIo moʻoni, ʻe malava pē hoko kiate kitautolu. Yes, it can happen to us. ʻE. Taimi ʻoku tau femolimoliʻi ai, ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi ʻoku tau pehē ʻoku tau masiva mo e meʻa. We feel that, oh, we are lacking. ʻOku tau hanga tautolu ʻo tuku hifo ʻa e ʻOtua. We bring God down. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ko e masiva he ʻOtua. There is no poverty in prayer. Ko e fakakaukau pē ko ē ʻoku ke masiva. It is your thinking that you are lacking, but God is never lacking. Amen. Amen. Ko e ʻOtua tāpuaki ia. He is a God full of blessing. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa te ne taʻemalava. And there's nothing impossible. Kapau naʻa ne ngaohi kitautolu ʻi hono ʻīmisi. If he has created us in his image, ʻOua muʻa te mou toe hanga fakafehuʻia e ʻOtua ko ia. Please do not question God. He ko e ʻOtua meesi mo ʻaloʻofa. For he is a God full of mercy and compassion. Fakafetaʻi. Hallelujah. Pehē ʻe ʻAsafi, he naʻa ku, ko e konga eni ʻene moʻui, he naʻa ku meheka ʻi he kau vale, ʻi heʻeku mamata ki he fiemālie ʻa e angakovi. For I envied the arrogant when I saw the prosperity of the wicked. Ko ʻetau meheka ai, he ko tautolu te tau fai fakamaau. Pea tukuange pē kinautolu kapau leva he ʻikai ke nau tali e akonaki. If the arrogant do not accept our correction, Fanofano ʻi ho nima. Wash your hands. Kuo ke ʻosi maʻa. It's clean. ʻAve ia ki he tokotaha ko ē ʻoku ne fai Give it to the one who is the one who would, yes, judge. Mātiu vahe 6, pea ko e veesi 19 ki he 21. ʻOua naʻa fokotuʻu maʻamoutolu ʻa e koloa ʻi māmani, ʻa ia ʻoku kai ʻe he ane mo e ʻumeʻumea. Pea ʻoku haeʻi ʻe he kau kaihaʻa ʻo kaihaʻasi. Kae fokotuʻu maʻamoutolu ʻa e koloa ʻi he langi, ʻa ia ʻe ʻikai kai ai ʻe he ane, mo e ʻumeʻumea, pea ʻikai haeʻi ia ʻe he kau kaihaʻa ʻo kaihaʻasi. Yes. Hallelujah. Moʻoni ʻaupito. ʻOku fiemaʻu ke tau, we should come to a time that we have to be honest with ourselves. Full stop. ʻIkai ke toe ʻai ke toe sio holo ko tukuakiʻi ho lahi. No. You don't need to blame anybody else. Point at yourself. Veesi hono 4. He ʻoku ʻikai hanau mamahi ʻi heʻenau mate, ka ʻoku hā, nau maʻu pē honau mālohi. Hallelujah. Ko e pole ʻoku ʻomai heni. Ko e tuʻumālie ʻoku maʻu ko ē ʻi māmani, ʻoku ʻikai ko ha fakaʻilonga ia ʻa e tāpuaki mo e fakaai kotoa pē ʻa e ʻOtua. So the prosperity in the world is not a sign of God's blessing. ʻOku tau fanongo, ʻoku tau faʻa lahi hono ngāueʻaki. Yes, we always hear, it's always used. Kiʻi fetaulaki atu mo e tāpuaki lahi he. Oh, I met this great blessing. Mahalo naʻe hanga ʻe ha taha ʻo ʻoange haʻane kiʻi sēniti. Maybe someone gave them some money. Mahalo pē naʻe hanga ʻe Nela ʻo mono ange ha kiʻi tola. Maybe Brother Daniel gave them some money. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e tāpuaki kotoa pē ʻoku ʻomai ko e meʻa ia mei he ʻOtua. Not every blessing that's given was from God. Kapau ʻoku fakaai atu ha tokotaha, if someone has given to you for your need, ʻoku ou tui ko e tokotaha ia ke ke fakamālōʻia. I believe it's someone you need to pray for and thank them, He ko hono ʻuhinga naʻa ne fai ʻe ia meʻa lelei kiate koe. For they have done a good deed to you. ʻA ia ko ʻene fai e meʻa lelei ki he kakai ʻa e ʻOtua, mahino ʻoku fehokotaki ʻene moʻui pea mo e ʻOtua. That means their life is connected with God. Fēfē nai kitautolu? And what about us? ʻOua naʻa hoko e taimi ʻo e mamahi. Let not our time of oppression Ko e meʻa ia ke toʻo ʻetau toka, pe tau mavahe ai mei he tataki ʻa e ʻOtua. To take us away from God's leading. ʻOku ʻi ai pē foʻi faʻahitaʻu, a season. Yes, there is a season where we will go through. Kuo pau pē ke tau manatuʻi kitautolu he taimi, tau ʻilo e taimi ko eni. Ko ʻene kiʻi pehē hake pē ko Sānuali ke kamata atu, ko e taimi ia ʻoku haʻu ai e matangi mo e afā, That is when the storms come. Fakatokanga matangi. And we have a cyclone warning in Tonga. ʻIo. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai e ʻOtua. God is there. Pea te ne fakaʻatā pē koe ʻi he ngaahi meʻa ke ke fou ai. He will allow things for you to go through. Ko hono ʻuhinga he ʻoku akoʻi ai koe. Because it will teach you Mo fakamālohiʻi ai koe. and strengthen your faith. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Pea neongo e ngali fiefia ʻa e angahala. And although the sinners or the wicked may seem like they are rejoicing, Ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ne fakaai ʻa e ngaahi lelei kotoa pē. Is the one ʻA ia ʻoku tau ʻinasi kotoa ai. who provides every good thing that we receive. Fēfē ke tau fai ha fili makehe he ʻaho ni, Siasi ʻo e ʻEiki? How about we make a different decision today, Church of God? Ko hono ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau moʻui. Because of the position our lives are in. ʻOua naʻa mou pehē ko e faifekau, pea ko u haohaoa. Please do not think that as a pastor, ʻOku ou kau tokotaha pē mo au, ke holafa ki lalo. I also humble myself completely and look up to God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Veesi 23. Verse 23 in Psalm 73. Ka ko e moʻoni ʻoku ʻiate koe maʻu ai pē, pea kuo ke puke au ʻi ho nima toʻomataʻu. Yet I am always with you, you hold me by my right hand. ʻI he konga fakaʻosi ko eni, moʻui ʻa ʻAsafi naʻa ne pehē, naʻa ne toki fakamoʻoniʻi ai. In the latter part of Asaph's life, Mahuʻinga ʻa e nofo ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. He emphasized how important it is to stay in the presence of God. Pea mo ʻene tataki, mei he fanauʻi mai ki he mate. In his leading. He ko ʻetau moʻui naʻe ʻi hono nima māfimafi. Yes. Our lives are in ʻI heni ʻoku tau maʻu heni e ʻamanaki lelei. In him we have hope. Pea pau leva kiate kitautolu ʻa ʻetau toetuʻu mei he mate. It's a sure thing for us that we will be resurrected. Ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu, ke tau ʻilo, ka tuai ʻene foki mai, kuo pau ke tau toetuʻu mei he mate. ʻĒmeni? ʻOua naʻa tau toetuʻu pē, pea toe fakafoki kitautolu. Yes. No. Don't be resurrected and then sent back to death, eternity. Ko e sino haohaoa ia hotau ʻEiki. Yes. When we come up from death, we will be changed. ʻOku ou fiemaʻu, Father Charles, Fale ʻo e Tamai. Yes. And I ʻOua tuku e feilaulau mo e lotu hūfia. Do not stop sacrificing and interceding. Mahuʻinga hoʻo lotu fakafāmili. Your prayer and family is important. Your extended family, ʻa e toenga ʻo e kāingalotu. ʻOku ke fiemaʻu pē mo kinautolu ke lotu maʻa kinautolu. And the extended family of the church, you need to be praying for them also. Ko e poate, ʻoku nau manatua e tokotaha kotoa pē They remember each and every person ʻi he Father's house ʻi he lotu. Pea ʻoku ʻi ai mo e faʻahinga ʻoku nau ʻi falemahaki. Faingamālie ʻaʻahi kiate kinautolu. Visit them if you have opportunity. Brother Nama. Brother Nama. Mo kinautolu ʻoku nau ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ʻoku fiemaʻu pē hoʻomou lotu. Going through grief. Fai kotoa pē ke langilangiʻia pē hono huafa. Do everything so that he can be glorified. Kole pē kau hiva ʻunuʻunu mai. Please ask the worship team, come forward. Fakaʻamu pē ke ngāueʻaki ʻaonga e foʻi faingamālie ko eni, kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu. If you would like prayer, Ko e fakaʻamu pē ke ʻunuʻunu mai ki muʻa he. Please come forward. ʻUhinga ke fakahoko ia. So that we can pray for you. Ko e ʻamanaki lelei. Tuku e ʻamanaki lelei ke nofo ʻi heʻetau moʻui. Ke puke maʻu ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, he ʻoku lelei ia mo angatonu. Thank you, Jesus. This is my desire. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe. Hoʻo toe lea fakapatonu mai kiate kimautolu he ʻaho ko eni ʻe Tamai. ʻEiki, ʻe fakamolemole ange kapau naʻa ʻoku ʻi ai ha angahala, kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou he anga ʻemau fakafeangainga kiate koe ʻEiki. ʻOku mau tukulolo kakato atu he houa pea mo e mōmeniti ko eni. Kinautolu ʻoku nau fai e laka ʻi he efiafi ko eni ʻe Tamai, ko ha ngaahi fiemaʻu vivili, pe ko e hā pē ha ngaahi fiemaʻu. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻenau ngaahi fiemaʻu ki ho nima māfimafi, pe ko ho nima fai fakamoʻui. Fai tāpuekina mai pea ke fakakakato ʻEiki ʻa ʻenau taʻekakato, fakalava e taʻemalava ʻEiki. Ko hono ʻuhinga pē ke fakakakato ai e taumuʻa ʻa e ʻAfiona ʻi heʻenau ngaahi moʻui. ʻEiki, fakamonūʻia mai pea ke fai tāpuekina kinautolu ʻikai ke mau kau fakataha ʻi heni ʻi he efiafi ko eni. Siʻi ngaahi fāmili ʻoku nau tākoto he mohenga mamahi, siʻi nama makiloa, siʻi lua lala, ʻo aʻu atu pē kiate kinautolu siʻi sāteki hifo, ʻikai ke aʻu ki heʻemau lotu. ʻEiki, fakakakato kotoa mei ʻolunga. Ke ʻafio mai ʻEiki, ko e fakaʻosinga eni ʻo ʻemau ngāue ʻaho ko eni ʻe Tamai. Fakakakato mei ʻolunga ʻa ia naʻe tonu ke huʻu mo kau ki ai ʻa e lotu ʻoku hake atu. Pea ʻoku mau kole kātoa e ngaahi mālohi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Mālō. ʻOange pē ki he taki ko ia ke ne hoko atu e mālō. Just a reminder for everyone, you are all invited to come and have a meal with those who were taking part in the 21 days fast, because we break our fast today. So please come, well, make your way to the back hall where we will be preparing the food and have a meal with us. Thank you.